กรุณางดสูบบุหรี่ทั้งในห้องโดยสารและในห้องน้ำค่ะเพื่อความปลอดภัยด้านสุขอนามัยของท่านเรายังคงขอแนะนำให้ท่านสวมหน้ากากอนามัยระหว่างเดินทางตลอดเที่ยวบินยกเว้นขณะรับประทานอาหารและเครื่องดื่มค่ะนิตยสาร In-Flight Variety จะมีในกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่านเรายินดีที่จะนำเสนอสินค้าที่เรื่องของสายการบินค่ะหากท่านประสงค์จะสั่งซื้อสินค้าสามารถติดต่อพนักงานต้อนรับภายหลังการให้บริการอาหารและเครื่องดื่มสายการบินบางกอกแอร์เวย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้โดยสารทุกท่านได้รับความสะดวกสบายและมั่นใจในความปลอดภัยตลอดการเดินทางกับเราขอบพระคุณค่ะ Ladies and gentlemen, on behalf of Bangkok Airways, Asian Boutique Line, our Persian partners, Captain Shanapai, Flight Person Zero Coleman on and crew would like to extend a warm greeting to all passengers on this flight. And for your safety, we recommend that you keep your seatbelt fastened at all times. Smoking in the cabin and lavatories is strictly prohibited. To protect passengers' health and safety, we would like to advise you to wear a mask throughout the flight, except when having food and drinks. Your complimentary copy of In-Flight Variety magazine is in the seat pocket in front of you. We are pleased to introduce